Haleluya. Tawucala nje kufundza lapha verse 14 sigcine lapha ku-24. Tawufundza kuze le ndzaba yonke siyive kahle nalo langalifundzi livi ayive iphelele ukuthi indzaba isuke kuphi yagcina kuphi. Haleluya. Layithulile utasifundzela. Daniel 3 sicala kufundza kuvesi 14 sigcina nga-24. Haleluya. Nebukadnezari wakhuluma kuwo wathi, Kuliciniso yini, wena Shadrach nawe Mishek nawe Abednego, kutsi anibakhoni labonkulunkulu bami, nekutsi lesithico segolide lenisakhile anisikhoni leni? Manje naniva umsindo wempalampala newemkhingozi newezitsha newelimi newehawu newetinweve newato tonkhe tinhlobo tekuhlabela nasenilungele ku nasenilungele kuwa nikhothame kulesithico segolide lengisimisile kulungile kodvwa nani nani kodvwa naningazikhothameli nitawujikijelwa ngekushesha lokukhulu ekhatsi kulamalangabi emlilo lowesabekako nalongumama. Ngumuphi-ke lowo Nkulunkulu lonema ngumuphi lowo Nkulunkulu lotaba nemandla ekunephula esandleni sami? BoShadrach naAbednego, boShadrach naMeshach na-Abednego baphendvula inkosi bathi, Nkosi Nebuchadnezzar, thina asidzingi kutilwela kuwe ngale ndzaba. Amen. Nasijikijelwa ekhatsi kulamalangabi emlilo lowesabekako nalongumanga. Lo Nkulunkulu wetfu lesimkhontako unemandla ekusisindzisa kuwo, futsi uyawusephula esandleni sakho, Nkhosi. Kodvwa-ke noma angakwenti loko, sifuna kutsi wena wati Nkhosi kutsi tsine singeke sibakhonte labonkulunkulu bakho nome sikhotsamele sikhotsame kulesithico sakho segolide losimisile. Nebukadnezari watfukutsela Nebukadnezari watfukutselela boShadraki naMishaki na-Abednego nesi nesimo sakhe nesimo sakhe kubo nesimo sakhe kubo sagucuka watfumela kutsi baba Wathumela kutsi kubaswe lamalangabi emlilo lowesabekako nalowumako, kutsi ushise ngalokuphindvwa phindvwe kasikhombisa. Wathumela lamanye emadvodza emphi lanemandla kakhulu kutsi ababophe boShadraki naAbednego naMisheki bese abajika ekhatsi kulamalangabi emlilo lowumako. Ngakho-ke lamadvodza lebembethe imijiwa yawo nemabhuluko nemishuqulo naletinye nje timpahla tawo aboshwa aboshwa ajikijelwa ekhaya kulamalangabi emlilo lowumako. Lo mlayitelo wenkosi bewuphutfuma kakhulu nalamalangabi emlilo lowesabekako nalowumako abesashisa kangangekutsi lamalangabi alomlilo adzimate abulala wona lamadvodza labejikijele boShadrach naMeshach na-Abednego. Wathi wona wathi wona lamadvodza lamathathu aboshiwe. Wathi wona lamadvodza lamathathu aboshi aboshisisiwe ka akhalakathiselwa ekhatsi emalangabini alomlilo lowesabelekako nalowumako. Inkosi Nebukadnezari yaduma yema ngetinyawo imangele Yabuta labaluleki bayo yatsi, Abengemathathu yini lamadvodza lesiwabophe sawajika? ajikijela lapha ekhatsi emlilweni. Bayiphendvula batsi, Impela Nkhosi kunjalo. Thank you, Jesus. Liphilile baba wethu live lakho. Linemandla uNkulunkulu lophilako lokhona konke lowati konke longahluleki. Babe wethu nabathile endlini uNkulunkulu losatiko wati nemicabango yethu. Nkosi lisafunziwe lisatawuhunyushwa sitinikela kuwe Nkosi lende babe wethu lithole indzawo kitsi lisakhe lisiqinise lisiqondzise wena wedwa uthembekile Nkosi uyalihumusha ngenceku yakho isemile amen. Haleluya bazalwane. Selifundziwe livi lababe uNkulunkulu. La sithola khona sive saNkulunkulu emaJuda ema-Israyeli athunjiwe ayiswe eBabiloni. Haleluya bazalwane. Kuthiwa la nabafika eBabiloni kwaba naloko nje lokukhona ukuthi inkosi leNebukadnezar seyintshintsha simo. Haleluya. Wakhiwa kwakhiwa lesithombe kuthiwa besisikhulu budze baso besiyi-30 meter bubandi kungu-3 meter. Haleluya bazalwane. Sabunjwa sentiwa sabekwa lapha endzaweni kuthiwa kusethafeni lasejura. Haleluya bazalwane. Sabekwa kwashajwa nomthetho wabita emasekela akhe ukuthi sitotfulwa sitfulwe esiveni lesithombe ukuthi wonke umuntu nakeva sekukhala iyabalwa le mitshiko lebalwako la leyibe isetshenziswa ukuthi nakukhala yona wonke umuntu akawe phansi aguqe umadvolo akhothamele lesithombe. Haleluya bazalwane. Kuthiwa la Oh, yes. waba khona lamadvodza lawa lamathathu le afika ahluka le eBabiloni enta lokuhlukile shatshiwe umthetho welive ukhunjule ukhumbule kusemthunjeni emthunjeni awenzi intsandvo yakho fana nanoma mhlawumbe ngingathatha umntwana ngim-adopte kuba naloko nje ukuthi ngathi umthethe kahle ukuthi uyamthanda but ufuna ente intsandvo yakho nangaba angalahlekelwa kule ntsandvo yakho sekonakele kulahleka luthando. Haleluya bazalwane. Nawuyibuka nje le mvumo kufana ne-trap. Haleluya bazalwane. Lebabekelwa yona ngoba nasikhumbula ngalapha kulo chapter 2 kuthiwa la Nebuchadnezzar waba neliphupho lewaliphupha wabita tonke letanosi takhe bonke labantu lebekabathembile la inhlitiyo yakhe beyikhona khona wababita ukuthi ababuye batombonisa batosho ukuthi leliphupho uphupheni futhi leliphupho lishoni wabafihlela kanti bebajwayele ukuthi mhlawumbe uyabatshela liphupho bese batawuqamba emanga nabalichaza but ngalelo langa wena lokuhlukile wathi usho leliphupho lami uyedlula uyalichaza ukuthi lisho ukuthini. Haleluya bazalwane. Walichaza wabita lamadvodza lawa lamathathu Daniel lanakeva lendzaba kuthiwa baphakamisa tandla basho ukuthi sebahlulekile lama magician akhe nalabo sotikanyeti ebekababitile kumele bababhula ngaleso sikhathi kule ndzawo yaseBabiloni. Haleluya bazalwane. Praise the Lord. Kuthiwa wababida basho ukuthi hayi Nkosi, mawumane usitshele leli phupho sitawukhona ukulichaza. Wababona ukuthi laba vele esho ukuthi abathi lutho, abakhoni lutho. Waze washaya umthetho wokuthi ababulawe nemindeni yabo. Haleluya bazalwane. Yahamba indzaba simemetelo sekuthi inkosi ineliphupho ikhathatekile leyingaladi indzaba yazi yofika kulaba bafana labane. Haleluya bazalwane. Kuthiwa wababita Daniel ukuthi asithandazile siyele kubaba wethu losezulwini umdalo wetinto tonke utasichazela ngoba uNkulunkulu longahluleki lelithi livi lakhe simakadze kute lokumehlulako bama bema esikhaleni ngekubethemba ngoba bebamati kuthi uNkulunkulu lonjani kuthiwa waliveta liphupho bahamba wahamba Daniel wayolichaza liphupho walisho kuthi wena Nkosi ukhathateke ngale ndlela uphuphe into lenje uyedlula futhi uphuphe lokhu lokuphuphile uyedlula impendulo nayo ithi haleluya bazalwane wamchazela. Sengala uyendlula umniketa ngisho sikhundla. Emva kwakhe kuthiwa wabeka lapha wamela Daniela waba kule 3. Haleluya bazalwane. Wayibe wambeka waba kule 3 lelandzela yena. Yaphatha kulesive kulawo ma province. Haleluya. Simthola uyacela naye Daniel ucelela abangani bakhe kuthi ngicela nalaba ubaphi umsebenzi. Haleluya bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi wabaniketa ngala yena asebenzela khona kuze batoqhuba lo msebenzi waNkulunkulu kahle. Haleluya bazalwane. But ngala sesifundza khona kulo chapter 3 seyigucukile le nkosi leNebukadnezar seyigucuke seyibagucukele bona labafana. Haleluya bazalwane. Nayiva la sifunze khona ukuthi labafana abavumi kukhothamela lesithombe. Kukhona kukhothamela lo nkulunkulu wakhe o labo nkulunkulu wakhe lebekanabo. Haleluya bazalwane. Manje siyakhumbula ukuthi ligama lelithi iBhabhiloni lishoni lisho ukudideka. Haleluya bazalwane. La kunabo uNkulunkulu khona labaningi bantu bagcina badidekile bangathi ukuthi kumele benteni or kumele bakhothamele kuphi. Haleluya bazalwane. Nanaye lenkosi siyithola inalokudideka. Haleluya bazalwane. La sifunze khona kulo 14 Simfuna usuyitholile le ndzaba ukuthi kunanawo amadvodza lamathathu akavumi ukukhothamela lesithombe sabo segolide sokuduna. Haleluya bazalwane. Lesibekwe sabekwa saba sikhulu kakhulu kuze kuthi wonke umuntu asibone. Haleluya. Nokuthi wonke umuntu asabe. But lamadvodza ahluka kazange asaba lesithombe. Ahluka wona akhonta uNkulunkulu lebekamati. Haleluya bazalwane, le aqhamuka naye eJerusalema, le bekakhonta yona yena, le aqhamuka athi yena kuthi uNkulunkulu lekumele akhondwe isimakadze, uNkulunkulu lophilako, umdali welizulu nemhlaba, yena lowande konke, naloku lobantu bathi sikukhonde, kwendiwe nguye, kudalwe nguye. Haleluya bazalwane, ngeke sihluleke thina kukhonta yena mnikati walento bese sikhonta lento leyena ayidalile. Bahluka bema bagcina bebesibindzi sebatsheliwe ukuthi labangeke bakhothamele lesithombe nasi isijeziso sabo, kepha bazange basaba sijeziso, basaba uNkulunkulu lophilako. Sikhumbule bazalwane evini lenkosi lithi livi lenkosi ungakhothameli ungakhonti labanye bonkulunkulu ngaphandle kwami. Haleluya bazalwane, ngiyacabanga ukuthi wavuka lelivi kuthi uNkulunkulu wasithembisa wasitshela thina njengama-Israyeli kuthi kuthina uNkulunkulu ekumele simkhonde munye umdali wetinto tonke lo longabonwa ngemehlo enyama. Haleluya bazalwane, abazange bafuna kukhothamela sithombe. Haleluya, bahlukile lapha nasifundza kuthiwa le ndzawo bekuyindzawo lenkulu lena 120 ema-province. Haleluya bazalwane, kepha bona bahluka baba bathathu bantshintsha simo. Yebo itolo usitakele Nebukadnezari ngabo bathi soguqukile namuhla, abazange bathuswa kuthi le nkosi lena isifaka esikhundleni seyiguqukile namuhla, phela sitawususwa esikhundleni sitawulahlelwa ngaphandle, kepha bazange babuka tintfo letiphathekako. Haleluya bazalwane, siyatfola la sebagijimile, bagijimile, tigijimile, tigijimi tiyahamba totshela inkosi kutsi labafana labathathu baphula umtsetfo, abawuvumi lo mtsetfo wesimemetelo wakho. Haleluya bazalwane, baphambana nesimo bafana. Haleluya bazalwane, baphambana nesimo, umtsetfo ubekiwe, baphambana nemtsetfo. Kuthiwa batawufakwa esithandweni semlilo, emlilweni lohumako, mlilo lophindwaphindziwe kasikhombisa. Haleluya bazalwane, nakasho yena Nebukadnezari uthi ucedzile ngabo, ubahluse kakhulu. Haleluya bazalwane, lapha kulo 14 uyababuta ukuthi kuliciniso yini. Nasikhumbula nangalapha nenyoka nayikhohlisa Eva ithi ushito yini uNkulunkulu kuthi ungadli kulesithelo. Haleluya bazalwane, asihambe ngemoya wokucaphela lamagama lanjawo kuthi nasefika sitha Sibukisise ukuthi ushilo yini uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Mina lokho namhla ekuseni. Kuthi uNkulunkulu uthembekile. Nangabe wathembeka kulamadvodza, nawo uthembekile. Liyothi umhlabeleli uNkulunkulu wasemandulo usosenguye namhlanje. Akakaguquki. Haleluya bazalwane. Uthembekile etimeni tonke, etimini tonke. Kuthiwa la Nebuchadnezzar nakacedza kubabuta bayasho ukuthi Nkosi ngeke thina sathi landvulela ngeke saphika lutho siyavuma vele sikwetile lokho haleluya bazalwane uthi nangabe kufanele usiphose lapha siphose akunankinga thina sikhona uNkulunkulu lomele kukhothanyelwa lomele kudunyiswa lomele kuphakanyiswa timo tivuma timo tingavumi yena yedwa uNkulunkulu lobuNkulunkulu ngebuNkulunkulu bakhe haleluya simo lokhu lokho ufuna kusendisa kona akuguquli isimo akusintshintshi thine kuthi singakhona lo nkulunkulu wakho lombekile thina kusithusi kuthi umele waba mkhulu kakhulu umele waba mudze kakhulu haleluya bazalwane bema beme esikhaleni bangadilandvuleli bangaphikisi lutho haleluya bazalwane Nangibuka nje ngazuthi bakhumbula lelivi leli lapha ku-Isaya 43 verse 2 lelithi noma ngingangena emandini mandi ngeke angikhukhule ngahamba emfuleni ngeke mandi angikhukhule noma ngangena emlilweni lilangabi ngeke langilumela haleluya bazalwane bakhumbula bathi thina sesabi lutho nasinankulunkulu sinako konke asisabi kusha asisabi kufa haleluya bazalwane kuthiwa wavela ukuthi inkosi seyithukuthele yaveta yaveta nasebusweni bayo kuthi vele nina sho ukuthi angihloniphi haleluya bazalwane babona but lokho kuthiwa abazange abazange bathuswa kulesimo leso kuthi sokuthukuthele sesithukuthelise mhlawumbe inkosi haleluya bazalwane akuzange kwabathusa lokho kepha bachubeka bema bema esithaleni bammela uNkulunkulu bamveta kuthi nanoma ungasiphosa lapha esandleni semlilo sife kutawusala kwateka nanoma singaphila futhi kutawusala kwateka njengoba nanamhla kwateka sishumayela ngalo lelivi haleluya bazalwane kuthi akhona amadoda le ema emesikhaleni amela uNkulunkulu haleluya naloko nje ukuthi ngizokhuluma ngaphansi kwanasihloko uthi ungesabi Jehova unawe ungesabi somandla unawe kusimo nesimo lobukana naso thatha kusaba ukulahleleni uphakamise yena ubuke yena udumise yena haleluya bazalwane kuthiwa lamadoda ema emesikhaleni asamile naNkulunkulu lothembekile wavela baphoswa esithandweni semlilo indzaba lengomalisa kakhulu kuthiwa laba bagcoka bagcoka nemijiva yabo nabale bakhethwa ukuthi ngibo labayokubaphosa lapha esithandweni semlilo kwafa bona labaphoswa bangafi haleluya bazalwane ujikijela wena lo muntu kusha wena kusha yena wena longena lapha kulo mlilo wena ushi haleluya bazalwane ungazuthi uNkulunkulu wamelana livi lelithi yena ungumlilo locothulayo haleluya bazalwane nabakhe banjalo bashiswa timo abathuswa timo ngoba yena uNkulunkulu longena nabo uqinisile uNkulunkulu nathi yena evini lakhe etimpini ungena nathi haleluya bazalwane ngimbona la kula madoda kuthi wangena nabo ungene nabo haleluya bazalwane wema bema bema isikhaleni lezana ngiyo leseyimangalayo ibitana laba la eceleni kwayo uthi kanti siphose amadoda amangaki haleluya bazalwane ngoba sekubona amadoda lamane haleluya sekuyamdida kuyammangalisa Unjalo uNkulunkulu. Uyamangalisana. Haleluya. Uyamangalisa nalabo labamthembako nalabalimela iqiniso. Haleluya bazalwane. Ngokungena nabo kumangale sitha. Haleluya bazalwane. Nanabo wangena nabo wavela wabonakala. Bantu labanye abazange bambona but wabona ngubani? Yile Nkosi yambona yabamemeza. Yamemeta yakhuluma ukuthi abakhululwe, abaphume lapha kulomlilo. Haleluya bazalwane. Nginaloko nje ukuthi kuko konke lokwenta ungesabi. uNkulunkulu unawe, uNkulunkulu wethembekile etimini tonke, etimeni tonke lobukana nato, methembe, wendlule umesabe. Haleluya bazalwane, uthembekile uNkulunkulu lothanda tona tinhlupheko kuze tovela, lothanda tona timo kuze tobonakala. Haleluya bazalwane, lamana simo khona akaveli, lamana simo khona ligama lakhe alibatshadwa, alidunyiswa, alatiwa. Haleluya bazalwane, nakakufaka nje esimeni ukufakela kona, nanawe futhi uyakhuthala umkhonde ngemandla, kanti futhi ngila naye atawubonakala khona. Haleluya bazalwane, nalaba bakufakile basho ukuthi nangempela ungumfana kaNkulunkulu, uNkulunkulu uhamba naye, uNkulunkulu uthembekile. Haleluya bazalwane, lamadoda ngazi ukuthi nawo afana nale nkosi yemakhosi lenJesu Kristu. Haleluya bazalwane, la sithola khona Sathane amisa khona entsabeni ayosho ukuthi akamkhothamele utamnika konke lolanako. Haleluya bazalwane, usho nje usho into leyaNkulunkulu leya Jesu Kristu uthi utakunika akunike into leyakho athi nangabe ngingamkhonda angabekisa ukuthi angathi Sathane ngimkhonde kuze atonginiketa le vastap ivastap vele yami. Haleluya bazalwane, impi yabakwami yaNkulunkulu vele yami, akekho umuntu langangimuka yona nangabe bethembekile kuNkulunkulu. Lenye livi lapha kuMateyu, Mateyu 6 verse 24 lithi leli livi lenkosi, ngathi bakhumbula lona bo Shadrach, Meshach, Abednego, bathi ungabi ungakhoni bonkulunkulu lababili, utawuthanda lenye utondzele lenye, utawuthembeka kulenye udzelele lenye. Haleluya bazalwane, bema lapho beme eqinisweni. Kungako uNkulunkulu wabonakala wavela wakhathimula walikhathimulisa libito lakhe, watiwa iBhabhiloni yonke ukuthi ukhona uNkulunkulu walabafana labathathu. Yebo, simbonile itolo, senta ngazuthi siyathalalisa ngalawa, asifuni ukumbona, sifuna ukuveta ukuthi Daniela wendani. Haleluya bazalwane, buyagcibezelwa bufakazi bayitolo. Vuka utithathe tanamuhla uchubeke usebenzele lokunye, ungathuswa kuloba itolo ukuthi bayitolo kugcibezelwe sitha. Haleluya bazalwane, kuyachutshekwa kule ndlela kuthi itolo unqobile, akupheleli lapho, nanamhla kumele wene njani unqobe. Haleluya bazalwane, nginaloko nje ukuthi asichubekeni simkhonde, timbi tikhona, asimkhondeni futhi tisatawuba khona, asibeni kulabathembekile phambi kwakhe, nawo amadvodza athembeke. Akube naloko nje ukuthi nalakithi eSouth Africa babe khona labangafana nalamadvodza labangalimela iqiniso umhlaba wonke, ababe khona labangalimela iqiniso bamele uNkulunkulu. Simo sivuma singavumi. Haleluya bazalwane, simele iqiniso, ungabuki ubuke emtimba wakho, ubuke buwena. Haleluya bazalwane, sisatawubukana nanaye leyisatawuba khona yalapha kusambulo, sambulo 13 la kuthiwa kutawuba khona lesilo letawuthiwa bonke labangcwele nabangafuni kusikhona ababulawe bahlushwe baze bafe. Haleluya bazalwane, nawe ungakubuka wathi indzaba yaphela, yaphelela le eBhabhiloni, indzaba ikapheli njengoba yaqala le ensimini yase-Edeni, nanamhla solo isekhona. Nawuphila nje la mhlabeni uthi Jesu inkosi, tiyeta tinhlupheko, tiyeta tiyeta tinsizi tekuthi uzukhulume kuthi uNkulunkulu akanamandla, uNkulunkulu akekho, njengoba siva labanye bakhuluma emaceleni kuthi uNkulunkulu akekho. Nangabe uNkulunkulu akhona, wayikwenteke kimi lo tilo kumele tenteke, uvete yena umdumise ngishona noma impendulo ungayitholi, mudumise. Asimkhoneli tintfo, simkhonela ukuthi uNkulunkulu lofanele kukholwa, lofanele ukudunyiswa. Timbi tikhona, umsomandla ligama lakhe akaguqulwa ukuthi ngobe sesithunjiwe sekuyaguquka kuthiwa akasabi uNkulunkulu. Ekutfunjweni kwakho ufuna kuvela, ekutfunjweni kwakho ufuna kubonakala. Naloko nje kutokumema kutsi isimo nesimo mvete uNkulunkulu. Nala kuvela ngazuthi akafanele ukungena khona, mngenise. Nginaloko bantwana bethu, ngisho esikolweni mveteni uNkulunkulu, ngisho emakhaya sibatali asimveteni uNkulunkulu. Nalaba baphumelele baba nemisebenzi abamveteni uNkulunkulu emisebenzini, tawushada imithetho lephambene nentsandvo yaNkulunkulu kuze kubonakale kutsi wena uyamkhona yini ngeliciniso. Ngila kumele kuvele khona kutsi nangempela wena umntwanakhe uthembekile ngetikhatsi tonke. Inkosi emusibusise. Siyabonga kakhulu thandekayo. Nge singema ngetinyawo tetfu. Singema ngetinyawo tetfu. Sivalele emehlo.